Brigada Balita sa Umaga. Ginpahayag ang Department of Health kon DOH nga dapat daw mawara ang stigma ha HIV. Nagpupugong nga mga natapnan agud maging abre ngan may patambal ang mao nga sakit. Sumalahan departamento han panlawas iba na yana ang panahon tungod nahihimo nga kontrolon ang level han virus sa lawas ang usa nga HIV positive nga matanggal ang sayop nga nosyon ng publiko bahin han mao nga sakit. Diri pa naman daw matatawag nga death sentence HIV, kinahanglan la nga magpakonsulta para magpatest ngan inumon ang mga maintenance nga antiretroviral. Nakakarawat ang Commission on Election kon COMELEC hinmasguti ay nga kaso hin vote buying and vote selling dinahan 2025 midterm election. Sumalakan COMELEC Committee on Kontrabigay o ang tinatawag nga CKB may kabugusan nga 1,126 nga insidente hin vote buying and vote selling amon na report ha ahensya para haton naglabay nga piniliay masguti ay ha 1,200 nga na-report dinahan 2022 nga national election. Panununduan, dinahan Pebrero, ginpahayag han COMELEC nga magpapatuman nirahin mas mahugot nga mga pitad agud pogngan ang vote buying ngan vote selling. Ginbag-unahan Department of Education o DepEd ang cut-off age sa mga bata ha kindergarten. Ang general rule hadton dapat daw 5 anyos ang batasan o mag-June 1 pero nakabuta nga usa nga DepEd rules dapat 5 anyos ang bata ug sahan Oktubre 31. May pagbabag-o gihapon ang exemption kundi hadton dapat 5 anyos ang bata nga pag-abutin Agosto 31 ha kondisyon nga mapapailanom ini han early childhood development o ang tawag nga ECD checklist assessment. Ang exemption naman yan na mga bata nga maglilima ka tuig pala tikang han Nobyembre 1 nga Disyembre 31. Kung makumpleto hini ang usa ka tuig nga ECG program, amoy mapapailaron naman ang ECD checklist assessment ang mga magturutdo ha kindergarten. Ikang dida ha panahon ang enrollment nga dahan siyahan nga simana hiton school year. Ang bahaging ito ay inihatid sa inyo na Guard C Calcium Ascorbate, katawang healthy at sim sa Guard C.